znate da smo mi toliko siromašni da robu koju prerastemo moramo je zalijevati. Pjesovni je moja majica. To imam prijatelja koji je toliko bogat da je pokrenija zakladu Pomozimo Todoriću. Toliko je bogat da nosi toliko originalne marke. Krzno ko vrata mora svako malo uspavat. Ono mu prejede, on ga hrani. Toliko ima love da mu je fetiš plaćanje računa. Jeste čuli za jednokratnu upotrebu mobitela? On je. I kubanke koje on puši su toliko originalne da mi je ža tih cura. WC mu je toliko čist da se trebaš oprat prije nego šta uđeš u njega. On je jedini lik čiji auto ide na Kavijar 98. I rođak mu pokušava biti bogat, ali je momak malo glup. Ispred ekipe je zaglumija s novim BMW-om, ali zaboravlja skini naljepnicu Renta Car. Onda, kako vam je ovo? Nije nužno, ili baza je? Da, moga si priča malo o lipšim stvarima, recimo Dinamo. Stoliceus. Pardon, reka sam lipše stvari. Ovo je loš. Više se nasmije na vremensku prognozu. Reci mi. Ne, dobar si. Kao godišnji pobjednik Dore. Ma govorio i Ivi. Znaš da on toliko glup da misli da je menopauza, bo tu na video. Hej, Dupan ti ide na tečaj ruskog leta. Ili gadi Engleze. Ima toliko smrde noge da mi moramo ovdje zatvarati prozore. Najljepše žene su im turistice. Slušaj, kao šta Škegro nije za vaterpolo, tako niti nisi za stand-up. Pun si baza, kaj ti opija pitke vode. A znaš šta ću? Pričat ću o ženama, avanturama, upadima, ono, naš, ja i ženske šema, ono, bar to prolazi, a? Ti, o ženama? Amo čaj, ne mogu gledati. Pa nije to znanstvena fantastika.